Дьэ, Владимир Дмитриевич бастаан сааһын төһө буолла? 16. 16. Оо, дьарааппыт эбит. Алтынньы алтынньы уонуга тиийдэхпинэ аҕабын алтабын туолабыт. Ээ, оттон кэлбиттик. Дьэ, Владимир Дмитриевич дьэ, тахас биирдии киһи биир маннык бэйэтин оҕо сааһын өйдүүр. Оҕо сааһын биир ханан эрэ туора киһи өтөбөтүгэр умнуллан хаалар түгэннэр бааллар. Онон дьэ биһи холболоохху холболооҕу ыйыталаһаары хайаары иһиттэн дьэ бу кэпсэтээри гынабыт. Дьэ хайдах этэй, хайдах олох-дьаһах барар этэй, тугу гыналлар этэй, ханна кимнээх тугу дьаһанан үлэлээн, хамсаан курдук диэн көрөбүнэн тугу оттон хаамай өйдөөн өйдүүгүнүй холобура дьэрэн кэпсээри. Оттон дьэ Холболоох Бахсы туһунан ити комментируем холкуос туһунан билэрим элбэх буолла. Оҕо сааһым ити Холболоох сайылыкка ааспыта. Аҕам эһэм Барааскаптар туохтара, күтүөттэрэ. Аҕам ийэтэ Барааскаптар кыыстара. Ити Бахсы үөрэхтээх бырааскаптара бары ол тугу эбэм туга буолахтар аймахтара бииргэ төрөөбүттэрэ онон ити барааскаптары кытта аймах аһаабыт Ону ити саамай чугаһынан хойукка дылы бу Силип Барааскабыт тохтоһобут. Уонна ити үрдүкү үөрэхтээх Барааскап Дибиисэ диэн иһин диэн бааллар ити кэнникилэртэн диэн били ааппын сразу умнан кэбиһэбин. Дьэ онно ити Барааскаптарга хойукка дылы ити ырыаһыт Барааскабы да Даайа диэни куруутун биһиэхэ сылдьар этэ. Чурапчыга олордоххо Чурапчыга манна олордох манна Одьулуҥҥа олорбуппут эмиэ Одьулууҥҥа куруутун манна гастроллуу кэллин да биһигиттэн атыһыкка түспэт. Онон Барааскаптарга улахан ол оҕо сылдьаммын махтанабын. Туохха саамай оҕо сайдар кэммэр 42 сыллаахха Бэс ыйын 20 күнүгэр аҕалаах убайым тэбис-тэҥҥэ армияҕа барбыттара. Холболоохтор. Холболоохтор. Ити сайылык диэбитигэр олордохпуна. Онтон ол барарын кытарыттан Тугунан бараллар, хатыы бараллар дии. То хадда эппиттэрэ буолла барыларын илдьэн барыларын бииргэ истэхтэр. Барааччы элбэх эбит. Барааскаптар иҥнэр. Онно эһэн иһэн Эмиэ дии. Эмиэ барда. Бииргэ сэриигэ барбыттар. Уонна Сталинградка сылдьыбыттар. Ол гынан Борокуопай араанньы буолан эрдэ кэлэ аҕаам. Мин аҕам онно сэриигэ сылдьан сураҕа суохпут Сталинградка. Ханна Тетя Кузьмич диэн маннайгы Сталинград оборуонатын маннайгы дэриэбинэтэ босхолооһуҥа сэриигэ сылдьыбыт быһыылаах. Ол онно ити Леся Манчаарылаах Михайлалаах оҕолоро Кынаачай диэн баар этэ. Онно бииргэ ыйар сэриигэ киирбиттэр. Онно ол Сталинградка сылдьан иккитэ суруйбута. Ону мин туохха ол первый кылааска үөрэнэр буоллун Эдьигээҥҥэ диэммин дьэ куруутун ааҕар. Үс муннуктуу туох тэтэрээт илииһин аҥар өттүгэр химическэй харандааһыны суруйар. Онтуотугар буоллаҕына туохтар били Табыллыбат тыллары оҥоһуйар буолуо, ону бурдук адьас хап-хара кыраасканан сотон кэбиһэллэр эбит. Оннук суруктар кэлэллэр. Онно Бирикиллэ буолар дуо? Бириккэлэм. Чааһын ньүгэринин баахуруйар буолла. Туох оттон сэрии куһаҕанын иһин туһунан Ону хантан билэллэр аҕалы тыл. Үөрэтэллэр ини. Переводта сала буола халарына. Маа буолуо. Иннэ сосута элбэх баай буолар этэ. Былыргы алпаабытынан хоһуллубута. Оны ааҕаллар эбит. Дьэ онтон туохтаан Эдьигээҥҥэ ол иккитэ хоругурбуппут онно диэн. Сталинградка эһэбигэ дьэ онно дьэ бүтэһик суругар туох сыһыт. Ол Кузьмичи диэн дэриэбинэ эбит. Ол онно эһэригэ сылдьан Сырымячиков Дмитрий ким эрэ диэн киһи бииргэ сылдьыбыта онно өлбүт. Ону ол Кузьмичи дэриэбинэ памятнигар буллубут. Онтон туох Мин аҕам ол Мэхээлин ити Махалилара аҕалара Мэхээлин ол Кузьмичи дэриэбинэни босхолоспуттар сэриинэн. Сэриилээн ол босхолоһон баран араанньы буолан аҕам госпиталга киирбит. Мэхээлэ буоллаҕына эмиэ араанньы икки биир диэни босхолооһуҥҥа тугунан ыстыыгынан кииристибит диэн. Улахан диэни онно Мин туохпун тоҕукпун хаччы уҥуоҕун ыстыкка таарыттардым. Мэхээлэ буоллаҕына сүтэрэн кэбиспит онтон дэриэбинэни босхолоон, ол дьиэни босхолоон бараммыт көрдьөөммүн булбутум бу куйахатын сирэйигэр саба охсон кэбиспиттэр дии. Ону өйө суох сытарын буламмын тыыннаан булармын дьэ туох носилкаҕа ууран госпиталга ыыппытым диэн. Онтон кырдьык госпиталга баран иккиһин сэриигэ киирбит Мэхээлэ. Сталинград атын өттүгэр. Онно киирэн өлбүт, өлбүт. Онно как раз ол өлүгүн булбуттар эбит. Онно эмиэ памятник оҥорон мемориальный доска суруйбуттар. Онно сиэнэ Мэхээлэ уола Миша диэн баар куоракка. Ол баран көрөн Дьэ онно билэн көрөн кэлбит этэ. Кэргэнинээн оҕотунаан баран. Нина ол төрүттэ мин аҕам сураҕа суох испитаахтар. Ханна да ону кинигэҕэ суруллар ол Кузьмичи дэриэбинэ босхолообут кэннэ немецтэр туох да артиллериянан уонна самолетунан буомбалаа да буомбалаа буолбут. Ол оннукка түбэһэн сураҕа суох сүттээх буолуо. Эн эһэм буоллаҕа дьэ туохтаан араанньы буолан госпитальга киирэн тыыннаах манна эргийэн кэлбит. Сирин сирин оскуолка оскуолка Ол буомбалааһына түбэстэ. Бииргэ сэриигэ киирбиттэр. Онтон Ол кэнниттэн ол убайым буоллаҕына туохха барбыт эбит, суоҕа маппыт диэн бурдук кэккэлэһэ олорута холболооххо олорбут. Ыалбыт ол уола туохха 19 хайыһар биригээдэтэ диэҥҥэ оһуобай хайыһар биригээдэтэ диэҥҥэ сылдьан. Били ырыаҕа ылланар. Ити ииллэн күлү туораан истэхтэринэ артиллериянан уонна буомбанан туох да мууһу алдьатан биэрбиттэр. Дьон доҕорбут дьон харбаан туораан ол оруобуна диэн дэриэбинэни босхолооһуҥҥа ытыалаһыытын убайым солоҕо маппый диэн иккиэс хайыһа киэҥ эһэллэр саастыылар быһыылаах. Ону дьэ Маппый кэпсээбит курдук убайым буду Ытылаһа сыттахпытына түөрт тарбаҕым буулдьа быһа көтөн кэбиспитэ уонна түөһүгэр тиийэн түспүтэ онон илдьэ барбыттар этэ госпитальга. Онтон ити Пермь куоракка тахсан госпитальга өлбүт этэ. Онно диэри ол хаартыскаҕа түһэрэн иҥниэҕэ. Пааматынньыгын оҥорон ыыппыттара. Оттон Маппый буоллаҕына эһэйгэ киирбит уонна ол дэриэбинэни босхолообут уонна Элбэхтэр аанньа буолан кэлэн ити Майаҕа олорон өлбүтэ. Элбэх уон оҕолонон иҥнэн. Ол киһи ол миигин көрсөн убайдынаан оҕото сэриилэспиппит диэн көрсөн. Кэпсээн туран дии. Чаачыйга көрсөн. Манна ыйыппыта убайым кэллэ дуо диэн. Ону суох билбэппин туохтаҕына ханна тиийдэ ону да оҕо дьүһүйдүүрбүт диэн кэпсээн. Оттон Пермь куоракка кэлэ сырыт диэннэр аптека управления комсомольскай тэрилтэлэрин секретара кыыс сурук иккитэ ыыппыта да онно кыайан тиийбэппин билигин. Уонна сэрии Аҕабын ол убайдаах аҕабын бэс ыйын 20 күнүгэр иккиэннэрэ тэбис-тэҥҥэ повестка аҕалбыт. Манна убайбар аҕалбыттара. Онтон аҕыйах чаас иҥин буолбатаҕа буолла иккис повестканы аҕалан аҕабар биэрбиттэр. Ол кэнниттэн түөрт оҕолоох оччолорго биир аҕыс ыйдааҕа. Ону дьэ ийэм эрдэҕэ уота сарылыы-сарылыы сыгар билигэһэҥ кулгаахпыттан арахпат. Онтон дьэ сэрии кэмигэр ол ийэм Эдьигээҥҥэ бараммыт, Көһүүгэ бараммыт, онтон куоракка кэлэн олорбуппут, онтон Намҥа баран олорбуппут. Онтон 49 сыллаахха дьэ дойдубутугар көһүппүт. 49 сыллаах. Ол иннинэ Намтан 48 сыллаахха Намтан айас чуос сатыы Ньиэмэнэн бу дойдубутун көрө билсэ кэллибит. Айас Бэстээххэ оччолорго ити биһиги курдук туох оҕото курдук түөх киһи эрдэр куҥкаас диэн тугунан туругуммас. Төһөнү хаччы ылаллар да туоралаллар? Ким билэ хаччы ылбыттарын ылбатахтарын Бэстээххэ сахааттааны сатыы дьэ бу диэки тэбинэн кэбистибит. Сүүрүүгэ долгуна хайаҕатта? Туох Мин элбэх киһи олорор дии. Элбэх киһи ол биһиги кытта өссө охсор ат охсор массыыната уонна аттара эҥинэ кытта баар этэ. Хас киһи эрдэрий ол аты? Түөрт киһи эрдэр. Икки икки киһи. Үчүгэй дорога буолта дии. Оҕо туораан Хомуоха хабалаҕына баар эбит. Онно киирдибит. Утаттыбыттан, аччыктаатыбыттан. Онно киирбиппит биир кырдьаҕас оҕонньор уонна биир кырдьаҕас эмээххин баала. Онтон дьэ кэпсэтэн баран оҕонньор хаҥас диэки оһох кэннигэр, саха оһоҕун кэннигэр үгэхтээх эбит. Онно киирэн хап-хара олоххун баҕа туох кытыйа. Оннук кытыйаны онно ханна да көрдөм, улахан баар. Ол онно тоҕус толору суорат таһаан. Онтон иккиһин киирэн биэс үтэһэ мунду үөлүллүбүтүн. Ону будуканан барытын туохха ол кытыйаҕа кутан бэрэн. Билбэт дьоҥҥут булла дии. Арас билбэтим. Онтон дьэ онно аһааммыт дьэ арыйда энэтирдибит. Иннибит аһаан бүтэн бүттүбүт даҕаны барыахха диэн буолла. Дьэ түүннэри манна ол Төҥүлүттэн манна дьэ түүннэри айаннаатыбыт эмиэ. Түүннэри айаннаан сарсыарда эбиэт саҕана манна кэллибит. Онно кэллибит даҕаны ити ийэм билэр эбит Гаврил Дмитриевич ити биһиги олор итиннэ киирэн кэллибит. Гаврил Дмитриевич баар эбит. Эдьиийим Маҥаанньа диэн баар. Ол баар, уонна кэргэнэ баар. Паана диэн нуучча дьахтара. Үөрүү бөҕө буолла. Гаврил Денисович ханна да ыыппат миигин. Дьэ манна олорон сынньанан диэн сэттэ хонукка быһа хаайан туохтаата. Уонна Күн аайы анды таһааран сиэтэ. Умуһахха киирэ сарсыарда киирэн да атыыр андыны дьэ соһон сыһан таххан дьэ эдьиийгэ бирикээс биэрэр бу андыны дьэ астааҥҥа хайаата да сиэт бу дьоҥҥо диэн. Дьэ сэттэ хоннубут бугун. Уонна дьэ көҥүллээн дьэ туохха ыытта Бахсыга. Ону баран иһэммин ити Туруйаҕа киирбиппит Туруйа дьиэлэрэ барыта иччитэх эбитэ. Куулла өттүгэр туох дьиэ баарыгар Бөтүрүөп Өлөксөйдөөх олороллор эбит. Ол ийэлэрэ дьэ баахылалаах чэй иһэттэ. Онтон эмиэ сатыы бараммыт дьэ Куула Эбэҕэ кэллибит, Куула Эбэ Сэһэмээнэбистэргэ киирбиппит. Онно пиэрмэ баар эбит. Дайааркалар бааллар. Ол онно Бэсирикэ Уйбааннаахха киирэммит аһаатыбыт. Онтон Холболооххо бардыбыт. Холболооххо бараммыт бу Силиптээххэ тиийдим. Силип барааска Силип. Дьэ онно ити көтүллэбит оскуола дьиэҕэ онно олороллор эбит. Онно дьэ киирэммит. Тохтоотор, тохтоотор онно Барааскап Куоста баар диэн үөрүү бөҕө буолла. Дойдубутугар кэлин манна обязательно диэн туохтуурбут Ыҥырар. Ыҥырар. Силип Митялаах оҕолор эмиэ ыҥырар. Дойдубутугар кэлин ону Ийэм буолла ити туох буолла? Кыыс Хаҥаҕа диэниҥэ төрөөбүт Уус Алдан. Онно Колодезниковтар аҕата сэттэ бииргэ төрөөбүттэрэ. Олор аймах элбэхтэр. Онно барыахайын дииммин төрүт буолуммаппын. Ити бу силип Барааскабы Барааскаптааһын ону ити холболооҕу диэбит. Онон Чэ бэйэм бар, мин барбаппын диэммин. Онтон дьэ ол хааламмыт бигээгэ ыһыктахпыт. Ийэм оттон ыалдьан холкуоска үлэлии дайаарка иҥин этэ да. Кэнники ыарыыта буолан ыарыы буолан 56 сыллаахха ити Чурапчы Тула мааһы балыыһа ылынна өлбүтэ. Сонно эмиэ ыарахаттаах ол өлбүтүн кэннэ биир да киһи ити дэриэбинэттэн биир да киһи миэхэ сылдьыбат. Дьаакынова Мааппа диэн ол балыыһа остуораһа дьахтар баара бу Чыаппараттан төрүттээх. Остуорас этилэрин күлэн хаалбыт. Ийэбинээн иккиэн ийэм буоллаҕына онно киэһэ бурдук наар кини орон таһыгар остуол тардан онно чиҥэ-чиҥэ отаммын онно кинигэ ааҕабын. Кинигэ ааҕа олордохпуна биирдэ тыыммат буолан хаалла. Онтон туохха таҕыстым Кукунаҕа бу Мааппам суох буолла. Кэтэһэ сатаатым киирбэтэ онтон ыксааммыт тохсаатым дьэ Норовыһыһыргыйдаах Ли Кача диэн пиэссэр баар. Кириэй кыыһа буолла Ли Кача. Ону Сэргэйдээх билигин да Сэргэйдээх олорор дьиэлээх. Киэмэ дьэ тоҥсуйуу буолан тоҥсуйаммын астым онно. Дьэ Пиэсэргэ эрэйдэхтэрэ да пиэсэ уһугуннаран да тахханык таҕыста кыыс. Ону дьэ ийэм хайдара буолла баран көр диэммин да кэлэн көрөн өлбүт диэн баран баран хаалла. Онно иннинэ дьэ ол ийэбинээн оҕолдо хоннубут. Сарсыарда турбут тураммын дьэ хоруоп мас оҥоһуллара иһин буолуо диэммин Хантан да хоруоп маһа булбалыны ким да оҥоро биллибэт, онтон дьэ толкуйдаатым оччолорго ити Морууса аҕата баара. Аатын бэккэ билэр этим. Дмитрий диэн. Дмитрий диэн. Дьэ ол ол киһи туох хоруоп оҥорор Эй туох толооҥҥо. Ону мас ууһа. Дьэ онно бараммын эттим. Ону дьэ мастааххын дуо диэтэ. Ханта кэлиэ маһым суох дии. Онтон дьэ оо дьэ өлүү да баҕайы буолар эбит диэн баран эттэ. Туохха сайылыкка холболооххо туох баар дуо диэтэ. Туох хоппо. Бурдук кутар хопполор бааллар. Ол да маһа сөп буолара буолуо. Хоппону былыр тугунан бэс маһынан оҥороллор диэн. Улахан хоппо. Инньэ дьэ атынан 5-6 кыраадыс. Кыраадыспыт. Дьэ ону дьэ ол атынан ол Эн төһө астааххын онно? Онно дуо? Ити туох буолла Биэһэн Биэһэн алталаах. 56 сыллаах хаттык 33 сыллаах көрөрбүнэ хас буоларый? Туох буолар? 23 астаахын буолла. Оннук буолуо. 33 астыллаахын дии. 33 сыллаахпын. 23 буолар. 23. Ону бүтэрэн үлэлии ыһыктаан холкуоска. Суотчуттаһа. Ону дьэ баппыырайда ону ситиэмэппи бара бэрэссэдээтэл Баппыырай Болох бухгалтер онно ол көмөлөһөммүн үлэлиир этим. Ол биирдэ даҕаны киирэ сылдьыбаттар. Ким да ыйыппат, дьэ ол да бэйэм Ол ийэбин кытта балыыһа сытан өлөн хаалбытын. Онтон дьэ ол ити Моруса аҕатыгар баран маста оҥорон кул диэн көрдөстүм. Ону булан дьэ ол мас аҕа суох диэн де Тоһоҕо да кырдьаҕастарга баран көрдөс онно кырдьаҕастарга мас хоруоп буолар мас баар буолла олор биэрдэхтэринэ онон оҥоруохпут диэн. Ити Эрэһиҥкэм Дайыыл эбэх кутуругар дьиэ туох өтөх баар ити булгунньаҕына Ол онно сахам Эрэһиҥкэм Дайыыл аҕатыгар сырыттым. Мас кырдьаҕын оҕонньор мас суох диир бу да илиитинэн наар бу да гынар этэ оҕонньор бу да гына олорор буолар. Мас суох хантан биһиэхэ мас баар буолуой Онтон дьэ Настаабайга ити Манчаары Мэхээлэ олорор. Ону эттэ, ол Мэхээлэҕэ Борбоҕор Мэхээлэ тугун эһэтин маһа баар буолуо диэн. Дьону Настаабайга сүүрдэн кэллим. Ити Настаабай күөлүн үөһэ өттүгэр маннык сонуок курдук баар онно дьиэ баарыгар ол эһэлэрин дьиэлэригэр онно олорор Мэхээлэ. Киирбитим туох Мэхээлэ мас суох диэтэ эмиэ. Онтон эмиэ төннөн толооҥҥо төннөн кэлбит. Төннөн кэлэн баран эти туохха суох диэбиттэрин Лыыккын Куосталаах Өндөрөйдөөх убайдара Луос Куоста диэн баар. Ол мин эмиэ табаарыһым. Дьэ олорго баҕар баар буолуо диэммин уонна аттыгар Тэрэпээн оҕонньордоох буолла Маачаска Гааннаҕа. Олорго сүүрдэн тиийдим ити муосталаахха. Онно тиийбитим эмиэ мастара суох буолла. Онтон төннөн кэлэн дьэ кимиэхэ эттим Митяҕа мас суох эбит диэн. Дьэ онтон киһим эттэ дьэ Хобулооххо Хобулооххо сайылык дьиэҕэр туохтар улахан хоппулар бааллар диэри. Ону икки хоппу баар диэн. Ону дьэ хоруобуттан мурду мээрэй ылама биэрэн баран бараҥҥын манна түбэһэ буолуо хопполор көтүрэн ылыахпыт диэтэ. Тиийэн мээрэйдээх ити кылгас буолан хаалла. Кылгастар буолул. Онтон дьэ ити сууллубут оскуола эмиэ бу бүтүннүү маһынан хаптаһынынан әпсиэйдээх этэ. Олору баран бэһэрэйдээн көрдүм, эмиэ кылгас буолла. Онтон бу дьиэлэргэ манна соҕурукка баар хос курдуга. Ол мээрэйдээбитэ эмиэ кылгас буолар эбит. Бэйэм дьиэбэр эмиэ икки уол Гриша диэтэ эмиэ кылгас. Оннук кэлэммин этэммин дьэ Адьас ыксааннар сабыс-саҥа хайа тыллыбыт холкуос хонтуоратын таһыгар синньигэс баҕайы баччыкай лакатыктаах мастар ыталлара. Митя оҕонньор ону ыксаллар этим оҥордоххо табыллыа, ол син дуо дии. Ону эһэ булахым ханта билэхпин. Хатыла була оҥор дии. Ону оҥорон биэрдэ. Оҥоро хас да ыйытан баран киэһэ уже бүтэрэн аҕалла. Ону эмиэ адьас киэһэ баҕайы аҕалла аны туохтаабатым онно укпатым хата мааппам буола буолса суох ханна да барбыта биллибэт. Кэлэн оһоҕун ортото сүтэн хаалла. Ону Дьэ соҕотоҕун ийэбин кытта өлбүт ийэбин кытта ылла. Онтон дьэ туохтаата хоруобун миитэ аҕалла киэһэ. Онно киэһэ хайдах уохпунуй хараҥа баҕайы. Инньэ дьэ сарсыарда халлаан сырдыырын күүтэн төрүт кыһаммакка онно утуйдум утуйума. Сарсыарда турбутум мааппам эмиэ баран хаалбыта оһоҕун оттонон. Онтон хоту туохтааммын хоруоп булан ол Митя оҥорон аҕалбыт ини. Инньэ дьэ онно уган сытыараары аны туох да таҥаһым суох буолла билиэх дьэ өлбүт киһи хоруоба эҥин араас таҥас суох туга да суох айас мас муустаах мас курдук. Ону ыксааммын дьэ Бэйэтин таҥаһын ырбаахытын эҥин кэтэрдэн баран таах таҥаһынан аҕалан уктум. Уган хоруобар уктум уонна көтөҕөн таһааран оһох кэннигэр уурдум уонна өлбүт киһини сууйаллар этэ диэммин дьэ сууйаары турабын. Таҥаһын сыгынньахта сууйаары гына турдахпына ити Бүөтүр Пилиппович саҕата Филипп оҕонньор киирэн кэллэ. Истибэтэх эбит ол сарсыарда истэн дьэ оҕонньор ол көмөлөһө миэхэ кэлбит. Ол көрөн баран дьэ туох саата дьэ эдэр киһи дьэ бу оҕо киһи өлбүт киһини уһуйара аньыы буолар миэхэ көҥүллээ диэтэ. Миэхэ уута кутан кумтун туохха курдук уу кутан биэрдим. Ону дьэ сууйда уонна ийэм бэйэтэ ис таҥаһын аҕалбыт эбит, өлөрүн билбит эбит быһыыта. Суулаан илдьэн, ону дьэ таҥыннардыбыт уонна таах хоруопка курдук уган кэбистэ уонна тоһоҕолоотон мунньар. Онтон дьэ акка тиэйдим даҕаны тугунан ыстаннардым аллара. Үөһэттэн аллара күөлгэ киирэр буолла. Күөл ортотунан оччолорго сыарҕа Уонна өтө ханан да туох суол суох. Онно онно киирбитим киэһээҥҥи ол ыккарда киэһэ буолан туох эбиэттэн киэһэ буолтун киэһэ онно киирбитим биир оҕонньор ойбон саба сылдьар эбит күөл кытыытыгар ону мин кыһаммат буоллаҕым ону оҕонньорум миигин көрдө да хаһысы сестэ кыһыл бытыктаах эбит оҕонньор анньыыта буота ыстыы кырда тутан утары сүүрэн кэллэ. Уонна этэргэ иирбиккин дуу, хайаарбыккын дуу диир. Бу өлбүт киһини сиэйэн бараҥҥын, күөл ортотунан бараҥҥын, күөл балыгын хаҥаннараары гыннын диэн хаһытыыр. Айас киирэн да анньынан анньыам диир. Инньэ гынан ыксааммын ити дьэ ити хадьыанан кирпииччэ арайынан айас Атын бу тугунан тоҥугунан тоҥуу хаар, халыҥ да халыҥ. Ону уолдук кэстэрэмин Алхаабаска тиийдим уол киһи. Ону онно киирэрбэр буота хабыс хараҥа буолар. Ону дьэ онтон ити Томторго тиийэбин. Онно ити кулууп иччитэх сылар оҥоһуллубут кулууп. Ол аттаһыгар биир соҕотох дьиэ баар онно Киитэ Көстөкүүн диэн уруккута уус киһи эмээхсиннээх олорбут. Иккиэхсэр эрэ. Дьэ онно туох даҕаны дьэ тиийэн бараммын ийэбин хоруобуттан була тутан хабыс хараҥа туох да суох көтөҕөн Көрүдүөргэ киирдим кулууп көрдө. Как раз киирэрим кытта аана киирбит уонна остуол турарын. Ол ийэбин дьэ тарпына быраҕан кэбистим. Дьэ уонна дьэ маахынньа киирдим. Киирбитим иһин көтүһэн утуйбакка олороллор. Быыкаа чүмэчи чоҕороммуту уматаммын кэтэһэн олороллор. Ону киирбит оҕонньор чэй кутаары гынна ээ кэбис диэммин дьэ Ол чэйбин туохтаатым, испэккэбин утуйдум. Ону арба ол ол иннинэ ол хоруоп оҥотторо оҥотторо аны буор хаһар киһи көс. Толоонтон биир да киһи буор хаһарга көстүбүт. Онно дьэ ол ити суоппар Манчаары Михайлаҕа Нартаабайга ол үөһэ олорор сиргэ Онно таххаммын көрдөстүм. Буор хаһар киэһэннэ оһоххо олорон дьэ хайыы көмөлөс диэтим. Ону буоллаҕына эттэ өссө биир киһитэ бул диэтэ. Ону дьэ үөрэ санаатым даҕаны туохпун дьэ аппар таххан олордум даҕаны дьэ муосталаахха Дыыкын Куоста баар этэ. Ол Дыыкын Куоста эмиэ табаарыһым. Ол сайыны быһа иккиэйэҕин дьэ оҕуһунан сир паардаабыппыт. Инньэ дьэ ол уолбар тиийдим, тиийбитим киһим баар эбит, ийэтинээн олороллор. Дьэ сөп диэтэ, дьэ хаса диэдэ туохха тиийиэхпит диэтэ Томторго. Дьэ ол кэлэннэр мин онно дьэ оҕонньордоох кытта хоннум. Сарсыарда туруора кэллилэр, онно кэлэн туохха. Ол буорга таҕыстылар. Таххан ыйан биэрдибит. Оҕонньор эмиэ таххан суол ыйан, хаһар сирдэрин ыйан биэрдэ. Онно хаһа хааллылар. Уонна ол күн бүтэрбиттэрэ. Киэһэ уже бүтэрэн киллэрбит кэлбиттэрэ. Кэлэн барана это киирэн барана оҕонньордоон аахын эппиттэр мин толооҥҥо барбытым кэннэ. Дьэ сарсыарда эрдэ кэлиэхпит хаан бүтэрдибит диэн. Төһө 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 дириҥ гыналлар баҕар ветеран? Син биир дириҥэ. Ити билигэ курдук. Кыахтаах дьон Буоту буутук остуол бу сириэ саҕа буурдартан туохтаан охсуллар ылаллар эбит. Дьону барыта буду таһыгар таһаарбыттар. Онтон дьэ утуйдубут туох хаса да эрдэ туруора халлаан хаҥас суһук диэн этэ. Дьону тиийэн кэллэ. Дьону туох да ас диэн суох туохтаан аһатар ас аһым миэнэ толору да оҕонньордоох эмээхсин эмиэ суох буоллаҕым дьэ туохтаатылар ол туохха ийэбин ылан акка тиийэн баран дьэ таһаххаммыт көмөн кэбистибит тымныы таах буордары сабыта быраҕан Дьэ онтон киирдибит онно туох кинилэри аһаатын аһым миэхэ суох буолла хата туох ити Балбаара Григорьевна эдьиийэ Сылаҥа Дуня диэн баар этэ учууталлыыр ол 25 сокковой ыыппыт этэ дьонуна ол ол харчы баар буолан мин Толооҥҥо ити Попов Костя диэн баар этэ ол кэргэнэ Бэргэнэ диэн ити манна кыыстара билигин манна баар Хаппыйыннарга кини ол ол дьахтартан икки иһит испиир ыллым икки бытык ону уолаттарбар ону эрэ биэрэн ыыттым ону дьэ дьиэлэри ыйаахтаабыттара Онон бүттүбүт, онно курдук таһааран көмөн кэбистибит. Уонна биһигээн ыларын дьон. Оннук кыһалҕалар. Онон дьэ кэнники ол Баппыырай уонна ол Мааппа иккиэ дьоҥҥо кэпсииллэр. Онно бэйэм истим буолдум. Баппыырай буоллаҕына ити оччолорго туохтар бахсылар диэннэр түмсэллэр куоракка иҥнэ. Хаартыскалара баар миэхэ. Дьэ ол Ол түмсүүгэ ол кэпсиир этэ Баппыыра ээ Балыыдьа дьэ эрэйдээх ийэтэ өлбүтэ ытаан ахан биэрбитэ киһи аһыныах тугу да гынар кыах баар этэ диирэ онтон ары биирдэ Чыаппараҕа үлэлээммит туохха Чыаппараҕа киирдим киирбитим ол аны ол Дьаакынова Мааппа олоробут остура эмиэ Мин кэргэммэр кэлэн олорор эбит бу манна. Ол кэлэн олорон дьэ эмиэ кэпсиир. Ол ийэтэлэр үһү дьэ оннук гыммыта маннык гыммыта. Ытаабыт аҕай дии. Төрүт ытыыр да бокуой. Манан бокуойа туора кэлэн ыарахан баар бу күөмэйин төрдүөр ыганньан кэбиһэр. Онно хараҕым уута төрүт таххыбат. Курдук көмөн турабын. Холболооххо эргийдэххэ онно төһө элбэх дьиэ баар этэй? Оттон элбэх Улахамай муҥутаан. Бириисэ дьиэтэ ким Павлов Бүөтүр диэн киһи дьиэтэ ким ити Петр Ивановичтаах дьиэлэрэ аҕатын дьиэтэ Онно эмиэ биир Боокуйа диэн киһи дьиэтэ, биһи дьиэбит, ону ити архитектор киэсэ дьиэтэ. Уонна ити Лэбийэ диэки барар тамахха эмиэ Павлов, Бүөтүр Павлович диэн киһи дьиэтэ баар. Сэттэ дьиэбит. Өссө биир Сөдүөт диэн киһи дьиэтэ баара. Аҕыс дьиэ. Оҕолуу бөҕө дии. Оҕо Оҕолор һэн бааллара даҕаны билбэппин. Маахтар Силэпсиэп маах диибин сирэс балта эҥин бааллар ини. Оттон артыыстар Артыыстар иһин кэлэллэрин. Артыыстар онно куоракка бара сылдьаллар. Дойдулар кэлэн ыллаҕатта тойдоттор. Оһох оһох. Туолаахап куоракка эриттаҕа кэлбит. Куоракка сылдьар ким Маах муочасынан икки онно бааллар. Тарас Миэскэп туох театр дириэктэрэ кэргэнинээн оҕолорунан. Олору көрбүтүн да чугастан. Көрө. Барыларын дии. Тэһими такка сылдьаллар була дойдуларында. Оо, такка барсар. Мээнэ такка Биһиги куоракка киирдэҕим. Ол ким Тарас Миэскэп театр дириэктэрэ Туолаахап театр артыыһа, Өндүрүйэ Лерчев артыыс, олору кытта сылдьыталыыр буоллаҕым. Уонна ол Марк балта баара онно. Ким ким да ким Дария эмиэ баар буолла. Дария баар эмиэ артыыстыы Үөр оҕо дии. Ол куоракка баралаан. Олорго сылдьар этим сол ийэбинээн икки. Спартак Левсовта. Спартак Левсович олорго оҕо. Гриша оҕонньорго. Гришалаах эмиэ куоракка бааллар этэ да. Оччолорго бэстибээл этим. Оны тоҕоболооххо туох эмэ туох киһи хайыыр үөр хаалан хаалар туох буолбутай бэйэм өйдүүбүнэр. Улаахаттар наар курутун бурдук ыһаллар этэ. Эди бааһыналар били. Бааһыналар да суохторун уонна ити көһүү билимин көһүү билимин сен наһаа өт барбыта. Туохта или или ити арҕаа диэкиттэн дьүөлүү дьүөлүү диэкиттэн өлсөптөр уостара кэллэ диэн баар этэ. Уонна Бырааска Бөкүлүн Митяҕа ийэтэ туохха ити Кэссиэҕэ Арыылаах диэн сиргэ Кубалаах таһыгар оттуу сылдьаннар онно күнүскү ааһарылар уоту куоттаран кэбиспиттэр сэтиэнэх устун куотан Ол уостара барыта ити холболоох холболоох айылыгын ити алааһын хадьыатын итинник кытыаста олорор уот. Дьэ онто син туохтааммыт онто күһүн көһүү буолан көһүүгэ баран хаалбыт. Көһүүгэ барбыта барыта хатыы. Көсөн көһүүгэ бараргын туһунан ким кэлэн эппит эппитин өйдүүгүн да ханнык. Көһүүгэ барар Туора мунньаҕын буларын. Ким билэр туох ити өлөх холболоохо киирэргэ хонук бар диэн өлөксөйүм. Ол хонукка кылгас саҕачы булду. Иһинэ үүммүт ууга бачча эрэ. Ону биһигини оҕолору таһааран илиибитинэн курдук куоластаан хомуйбуппут. Ону киллэрэммит ити оччолорго ити Гриша оскуола дьиэ кэннигэр бурдук ас астыыр туох сарай баара. Малатыылкалаах уонна ыһыы эбинигинэн угар охсор иҥин уурар улахан сарайдаах Ол онно ол дьон биһи бурдук хонуохха туораҕы э тугуна куоластаан бу бурдукпутун астата сылдьыбыттара. Ону биир дьахтар малатыылкалыыр. Ол дьахтары билигээҥҥэ дылы билбэппин. Хайа дьахтар малатыылкалаан? Ону малатыылкалыыр сахпытына Ким көмүннэппитэ буолла туохтан көһүүгэ барар буоллубут диэн. Инньэ дьэ биһим ол бурдукпутун ситэ ма сэлиэһинэй бурдук үчүгэй баҕайы ону дьэ барыта киллэрэн итини ол сарай ортотугар ампаар баар. Ол ампаар муостатыгар киллэрэн кутан иһэбит. Түннүгэ иһинэ уһа хабыс хаҥа. Онно курдук уонна улахан убаҕа күлүүһүнэ хап-хара күлүүһүнэ хатаан кэлэн. Ону курдук хатаан кэбиспит, ол да хаалбытын кэнники кимнээҕэ сиэбитэ Бары бары барбыккыт ким да хаалбатаҕа дуо дьаастарый? Ох ох. Дьаастар эмиэ барбыттар дии. Чисто бары холболоох холбо. Маҥан өтөххө диэҥҥэ чаҕылҕа аттыгар Маҥан Байбаллаах олороллор, олор барбааттар, тэрэпээннэр олорбуттар, олор барбааттар. Лэбийэҕэ төһө элбэх киһи баар буолаарай? Лэбийэҕэ оччолорго туох ыал оччо суох. Биир эрэ ыал баара. Оччо кэнники хайатахтарай? Ити хойут көһүүттэ кэлбит кэннэ Лэбийэҕэ. Көһүү барыан быка дьиэ баар ыала Маҥан Байбаллаахха гэнэ сайылыыллар этэ. Кэнники ити көһүүттэн кэлбит кэннэ дэриэбинэ буолта. Ити ол көһүүгэ барарга били кураан дьыл буолла дии Кураан. Үрэххэ иһин уу олох хуа дии. Оннооҕо билиэн оннооҕо хуох буолааччы биир буолааччы. Син баар айас быстыба да ити үрэх. Ити билиги толору туһунан хонуутунан. Оччолорго баар онно иһин биир сөтүөлүүбүт. Чыкыр диэн баар этэ өссө. Туох курдук лохуон көлөһө. Ол көлөһөҕө курдук туох биэдэрэлэр курдук туохтаах Сотору буола-буола ыйанар. Ону бу эргийэн уутун аллара буурду үрэххэ ууну баһан таһааран буурду эргийэ даҕаны буурду эргийиитэ ол биэдэрэлэр курдук түһэ буолла. Онно ол анныгар манна хорууда баар. Ол хоруудаҕа түһэр ууга. Ону хоруудалар буола-буолла бэйэ-бэйэлэриттэн салҕанан ити туран диэки сыыр намыһаҕына онно бараллар. Ону итиннэ парниктар бааллар этэ. Кэриэй оҥорбут баайы. Онно анна моркуоп иҥэн ыһаллар быһыылаах. Ол онно куталлар. Тикини эбит. Таҥаска сапка хайдах өттөммүт дьолуга? Дьаһабы буолла. Онно ити үрэҕи уҥуор икки хос остоолбо бүтэйдэр бааллар. Онно икки атыыр оҕус сытар. Ону кэлэннэ оруобуна туох бүтэй ыксатыа сытааччылар. Ону ол тугу ууну кэһэн таххаммыт атыыр оҕустар хымыыттарын имэрийэ тоҕо да көһүүгэ ыыппыттара. Туста турар Туста турар эбит. Тааҕыстаҕына. Көһүүгэ бараргаттан эмиэ Көһүүгэ бараргыттан бэстээхэ киирэ олорду бу. Өр да өр айнаах киирдэххэ. Мантан отон барыта Биир сарсыарда дьэ биһи сайылык дьиэбит ити билигин турар дьиэ ааныгар молоко ыһыаҕа биир оҕустаах киһи кэлэн таттаран кэбистэ уонна дьэ барар эбит ону быыка маннык ити аллараа ыскаап курдук дьаһыктаах этэ онно ол дьэ биһи оҕолор төрдүөбүт уонна ийэбит ол Көрүүгэ бары таҥаспыт онно, аспыт, таҥаспыт, кыһыл оҕобут аҕыс ыйдаах оҕо таҥаһа. Онтон атын туох да суох. Дьонно кэлбитигэр нэһиилэ бу тугу дьааһык ити аллара дьааһык курдукка кинилэр намыһах итиччэ. Дьэ ону таһааран тиийэммит наар сатыы Бэстээххэ лаһата киирдибит. Ол кыра уол уоллар аҕыс ыйдаах уол тиэллэр уонна балтым, быраатым Ганя уонна балтым Надя тиэллэллэр. Ийэм биһи наар сатыы хааман Бэстээх. Онтон Бэстээххэ киирэммит элбэх хоннубут итиннэ. Туох да онно дьэ тымныы бөҕө түһэр. Онтон дьэ борохуот баарсалара аҕалан тохтоттоҕуна иккилии алта баарсаны бу да иккилии гына баайбыттар. Онно биир баарсаҕа дьону таах симэн кэбиһэллэр. Биир баарсаҕа уола сүүһүнэн саҥараллар. Оҕо да гынан дьэ Эдьигээҥҥэ өр хас да хоннук буолан өр айаннаабыт. Хаар түһэ турда Эдьигээҥҥэ тиийбитигэр син халыҥ хаалбыт син көстүбэт хаар түспүт дьонно сүөкээн кэбистим. Онтон дьэ түүн тиийэн киһи ханна да суох да суох буолаат. Онтон как раз суох ол биэрэккэ ол Эдьигээн дьоно баанньык тутталлар эбит. Ол баанньыктара турар. Ол Эдьигээҥҥэ нууччалар иҥин бааллар. Оҕо туттахтара буолуо, ол баанньыкка дьэ оҕолору биһиги таһаар онно олортулар. Онтон как раз ол, ол, ол баанньыктан туохха баартым оскуолаҕа. Оскуола үөрэх саҕаламмыт эбит. Ону сразу баанньыкка тохсааммын биһиги оскуолаҕа ыллылар. Хас оҕону элбэхтэ улахан кылаастар Ити ким Алааһап Маайа уолата Бааска уонна Демьян сэттискэ үөрэнэллэр. Сэттискэ алтыс. Онно ким баара? Дьаакып, Ереһинтов Дьаакып диэн балтынаан баар этилэр. Онно ити Ереһинтов ким Ылдьаа диэн Сааба диэн ити холкуос председателэ, оччолорго холкуос председателэ. Ол уола Ылдьаа уонна Уйбаан диэн. Уйбаан ити былырыын өлбүт. Ника Уйбаан. Академия деген сельхоз. Сеханикум. Олору кытта мин ол Эдьигээҥҥэ сразу интернакка ыланнар онно олорон первый кылааска үөрэнэ ударник этим да. Первый киһи Эдьигээҥҥэ бүтэрбит. Ударник аатырабын да. Ону Үрэххэ үчүгэй эбит ини. Онтон дьэ биэһинчэ сыллаахха аны мин буота атахпына кыайан хаампат буолаха. Ону бүтэһик борохуотунан куоракка ыыттылар. Куоракка аны ийэм эрэйдээх миигин уончалаах уол буоллаҕым. Ону сүгэ сылдьаннар, көтөҕө сылдьан. Ол да кэлэн ити туохтан ол Таркылаахта хайдах сахалыыбытын билбэппин. Чеппалар уулусса уон нүөмэригэр онно ийэм эдьиийэ баар эбит. Онно таххаммыт онно кыстаатыбыт. Онтон мин атахпынан төрүт хаампыппын мартыга икки атаҕым иккиэн адьас дүлүҥ курдук иһэн хааллым. Ону дьэ хаама хаампаппын ону ол саас кулун тутарга ийэм эрэйдээх ити ол Чапаево уулусса уон уон нүөмэриттэн областной балыыһа диэн баар ити пааркалар олоҕот онно дылы сүгэн иитибитэ онтон областной балыыһаҕа барбыппын эмтэрэ диэн туох кыайыы онно буолбут эбит тиийэн балыыһаҕа этэн кыайыы буолбутун билбэккэ хааллым онно сытаммын дьэ ол да туохтууллар ити бэс ити туох киистэлээх ити ону уонна эриэхэтин буһараллар уонна ол уутун иһэрдэллэр уонна холуоруста кальций дииллэр укулууллар онтон атын эми күһүөрү аны атаҕым искэнэ барыта тардан хаалла сүүрэ сылдьар буолла онтон дьиэскэ ону суруйга таһаардылар онтон буоса ону тахаммын нуучча оҕолору кытта тэҥҥэ аахсар онно чөмнөйдаатылар нуучча оҕолор мас туохха сытабыт айым буоллаҕа сарайга ону суорҕаммын саба тардан баран дьэ бары ким охсор тэбэр бары Оннук туох да буола син тыыннаах олордум быһыы кэлэ олоробун Кэнники ол салайбыт нуучча буолан кэбиспитин бэйэм атахтана сүүрэр буолан баран атахпына кинилэри кытары ситтэрбэппин Холболоох дии холболоох уонна өссө холболоох туһунан туох өйдөбүл баарый? Онтон холболоохо онтон дьол өһүттэн кэлэн бараммыт син биир итиннэ олохсуйдубут. Онно мин орто холкуос үлэһитэ буоллаҕым. Сир таттаран, окко Филипп Барасков наар окко дьэһидьэр. От кэбиһээччитэ наар. Ардах буоллун, суох буоллун. Үөртэн ыыппат. Наар сиргэ хоно сылдьабыт. Ити куулу эҥинэ. Атына саабалааһын. Киэҥ баҕайы сылдьарга. Онно наар үлэлээбит. Ардах кэмигэр наар будук от кэбиһэр туох атах оҥотторо. Уһун баҕайы кэбиһиилээх. Онтон сиэ маннык барыта крыша курдук маннык адай оҥотторон оҥорор кэбиһ. Онно миигин үчүгэйдик түстүүгүн диэн наар от түстээччинэн. Онтон адьас бэйэтин үрдүгү саҕа буоларын кытта дьэ тэбистэрэ. Туох таҥара дьиэтин хайдах өйдүүнүй кыраһан дьон? Хайдах бастаан Таҥара дьиэтэ хайдах этэй? үчүгэй этэ киридиэһэ гына барыта. Биһиги Хайыр этий Сахаммыт оонньуур этибит. Ити Лыыккын Өндөрөй биһи мас оҕустаахпыт. Ону, ону соспутунан тахан ити куолакалын үрдүгэр барыта тахаммыт оонньуур этибит. Онтон дьабылка иһигэ барбыппыт. Ол соһон онно оонньоон оонньоон булгунньахха таххабыт. Булгунньахха таххабыт. Онно баран оонньоон. Ити соҕуруу булгунньахха, Наттаабайга баар булгунньахха эһэм икки хараҕа суох. Дьэ миигин сирдэтэн илдьэн ити булгунньах туох ойоҕоһо быдыр сыыр быстыбытыгар онно таас көлдьөтөр. Онон бу тыҥырах курдук таастар бааллар. Ол ону ылар булан биэрэбин. Ону бу хататынан охсор уонна уот таххар дуо диир. Ону уот таххар диэтэхпинэ ылан халласыгар уган кэбиһэр. Ону хататыгар кыа уга баар үһү, хаппыт, куурбут. Ону дьэ бу имитиллибитин ылан баран, ону ол уот таххар тааһын онно охсо-охсо үрэр. Ону умайар буоллаҕына кыа уга буруолаан кэллэҕинэ дьэ тааһын ылан Тириир туга Тирии аппыйыта. Саппыйытыгар уган кэбиһэр. Оҕо хомуйан Тас тас баар дэннэ. Баар буолла. Билигин көрө сатыыбын да булбаппын. Ити эмпэ ыырыгар оннуга. Үрэх киҥиэр. Тириэнэбит. Онон си булгунньахха оонньоон хабыйар. Булгунньахха оччолортон харыйа баар этэ. Ити Онно тиит. Владимир Дмитриевич, ити били бугунньахтыы кэллэр маннык урут ас сүүрдэр иһиндэрэ баар да дии. Ким эрэ диэн били ити баттыыр турар Тугу бааһына дуу Туобулу бааһына биир биэрэр. Туолу бааһына да диэн. Бааһына да дии. Биир биир километр диэн. Ити холура ити булгунньахтары кэлтэр ити бааһынаҕа ыһыах тиһир оҕонто хайда булу диэн. Ааттаах буолла. Мин көрдөхө маннык бот түр тыһааттан аат түр туран көрдөхө бот түр эдэр бугунньаҕын бот түр кырдьаҕас бугунньаҕын онно тугун таҥа диэни көстө турар. Итиннэ ыһыах тиһир оҥотторукум баҕара. Оччо маннык били анаатах Билин ыһыахтыырбыт хааллын, онуттан күрүөтү кыччатамман үүннэбиппитин күрүөлээн биһиэхэ буллабыт да. Онно булана ол икки буунньа кырда турдахпына хайдара маннык үчүгэй баҕайы. Мин кэлбит дьоннор манна да бараллар, манна да бараллар. Хатыы. Таҥара дьиэтигэр тиийэллэр. Урут көһүттэ кэлэн туох анньыгар ити памятниктаах булгунньах таҥара дьиэтин икки ардыгар онно ыһыахтыыр этибит. Ити баран көрө сылдьыбына тугу кини халаҕанын олус үчүгэй диэн анаабыт. Үчүгэй көнө ол. Олох көстүүтэ наһаа үчүгэй ол. Бааһына бааһына этэ бурдук бааһына. Хойукка Аны тыалаах. Тыатын наадыйдахха маннык тыаҕа киирэ үтүгү. Итинэн эҥэр үрүйэтэ эҥэр өтөҕөр тиийэ барар. Оннук эҥэр тугу маннык маны аһыллан көстөн турар. Онон да барыаххын сөп. Үөһэ таҕыстаххына барыта бурдук сонуга. Былатыана үрдэ диэн тиийэ. Бөтүрүө үрдэ, Былатыана үрдэ диэн улахан хонуктар, бурдук хонук. Дьэ, Владимир Дмитриевич, Кэпсээнин иһин баһыыба. Итаата кэпсээнин. Уолла иһин биир кэпсээнэ кэпсээнэ. Бу уһулуннун хэтти. Кэлин иһиттэрин көрө диэхтэр. Молодецта дьэ үчүгэйдик үлэлээх-хамна. Эһиги уочараккып. Тонну курдуга. Аҕаҕанаан дьэ манна биһи икки үөрэлэр. Оннук ээ. Интернакка олорон көрүлээн ахан Кырдьаҕастар бары бардылар. О дьыккыанар буолан ити бурдук тохтуур атаан икки остуолбар икки өттүгүн кэбиһэр кэбиһэр уонна аҥардас илиитинэн бурдук тардыһан ити күрүчүөгэр тиийэ таххар Онтон миэхэ ол спортивнай туох да сыстыбатах. Атаханан эмиэ оонньуур этэ. Сүүрэр игинни. Туга көрдөрүүлэр элбэх. Онтон дьэ ити кэргэн ылбыта. Адамовтар диэн эмимин илдьиккэ сылдьабын Эрэбиккэ. Кондратьева ийэбит диэн Ийэбин ыла ыла туохха тиийбитэ Өймөкөөҥҥө улууспалаан кэлэн баран. Ийэбин Өймөкөөҥҥө тааһааннар, онно онно кэлэн тиийэн кэлэн Тон олорон манна кэлбиттэрэ манна. Оннук. Өймөкөөҥҥө барбыта. Том Томтор диэн этэ. Өймөкөөҥҥө бараллара Чурапчыга баар. Онно уопсайынан бу Баһылай Габыстааҥҥа Биһигини ханна да үөрэххэ ыытар туһунан иһин төрүт сөбүлээбэт дьоннор эбит. Холобур, биһи уонна ол сэттис кылааһы бүтэрэн ханна да үөрэнэ барарбытын билбэппит. Онно педучилище аһыҥа киллэриэхтэрин эбит буо. Кэпсэтэн. Инники сымыйанан аатырар да баһылай Гриш төрүт ханна да үөрэххэ ыыта хоруммат эбит биһигини. Бахсылара. Баҕар Онно ити Куотука хаачатар киирэн педучилищеҕа киирбитэ. Уонна эн аҕаҥ киирбитэ. Биһи бу Куоркун Куһума биһи дьэ киирэммит средняя оскуолаҕа икки хатыы киирэммит. Нэһиилэ дьэ тылбытын андаҕар биэрэммит үчүгэйдик үөрэниэх буолан дисциплинаны тутуһуох буолан андаҕараммыт үөрэххэ киирбит. Баҕар политиката оннук буолуо мээнэ үлэһит наада диэн ыйыннара буолуо. Ол иһин ыыппаттара буолуо. Оннук ини. Аны Куотука Улахан үөрэх да буолуо. Куотука кыыһа диэн туохха киирэн педучилищены бүтэрбитэ. Катя уонна эн аҕан үөрэн Өймөкөөҥҥө баран хааттыбыт хайа. Армия барбыта буолуо. Армияҕа барбыт. Дьиэҕэр илдьэн биэрэбин да. Ача. Кылайбытым буолуо.